Manera bo sa, nos tin mas ku un aña kaba ta bati na porta na minister i tur instansianan pa trese nos lokual nos ta haña durante nos investigashon i lokual nos ta haña informashon anonimo òf hende ta yama nos pa tokante e tráfiko. I nos ta ripará ku nos no ta hañando oido debido. Dus nos di oke, e último alternativa ta nos meta bai den pueblo. Kaba nos bai bario pa bario. Nos ta aserká tur e sentro di barionan, anto nos ta organisá charla. El a haña un bon akogida manera bo me bo me di, aunke mi tin ku bisa si, pa lei ta bisa ku gobièrnu tin e deber di bin ke programa bèk ku ta tei un tempu di tráfiko. Dus informá bo pueblo, bo usuario kiko ta e leinan ku a kambia, kiko ta e leinan ku a bin nobo i manera bo sa nos infrastruktura kambia, nos tin hopi mas vehíkulo riba kaminda i no ta vehíkulo solo. Tipo di vehíkulo. Bèrdat, e promé kos ku bo ta ripará ta ku e falta di konosimiento. Hopi djabianan ta ta kore ainda tras di stür bou di e noshon di leinan bieu. Ma nan no ta sa ku e lei a kambia pa peaton ku tin preferensia ora ku no tin zebrapad. Dus bo no por lora kòrta kaminda di un peaton i bo no por lora bira dilanti un peaton ku ta bo kontrario. Anto esei tambe ta trese konfushon. Tambe bo me a ripará tambe kon hopi konosementu falta tokante kon pa kore riba un rotonde. I tambe pió awoki ku nos tin e fenómeno di vehíkulo elektróniko, nan tambe ta preokupá ku esei nan ta bisa si ku bròma mi mi ta tende awo kore e kon aki ku no ta hasi niun desòrden. E siman aki nos ta bai kuminsá plania e siguiente charla ku ta na Brazil. Mi falta pa tuma kontakto tambe ku esnan di Nort, esnan di bario Nort, i mi ta purba di tuma kontakto ku tur e otro barionan. I e barionan djakinan tambe ku mi no haña chèns di tuma kontakto ku mi, tuma libremente kontakto ku mi via 569 4285 pa nos por hasi esaki un realidat pa tur bario haña su informashon debidamente.